Welcome to the Leading Sight News. Koilamati SGB Karlitang Lowrence Teron aphan arong thon pen an ke pachorap asai kedeng pon. Tangte Karlitang Lowrence Teron ke komatlo. Pirthi dotika hut kopipi radaphan lapen hamphang aspan sayamo claim pitekanglo. Klardak pen kachini japhan birta ang ton pen langitha. Lowrence Teron ke thong kepra isimati jonga chiklo pharo crazer kepra truck kepra pli aningkan si amahang ketek. Karlitang Sarat Teron pen Karlitang Promila timung piatum asupo kleng siglo. Lowrence Teron ke doirung ME School along truck siang dengan cepa undet pen puthot Borpathar High School along kep ang dengan por hidun si kacharlia kronganat ington pon koklo. Karlitang Lowrence Teron 1984 aningkan si Nong Toy Timong Pipen Chipachor si Hemrit Kabuche Sai Pangcheng Ponlo. Karlitang Lowrence Teron Rengti Kahut 1984 aningkan pen Christiana Dhorom Presbyteriana Mondolia long dodun si Mondolia Sai Lapen Mondoli ke e along claim Chipadugdun Pik Abanglo. Bonta Api 1998 aningkan puthot Baptist Mondolia long Chipa Okdun Thusi Koilamati Baptist Church Amondoli Pathirpon Pemelo. Alangli Mondolia long chunbang arpu RG ding klui an klemponlo lapen bidisar arputa ke khitang abanglo. La sonsi Koilamati Development Committee long aprang si amai phu klempon lang. Sonsi dingkan ke thoma parman hinchong ke CS unit along mai phu klem lang. Koilamati iruye hithi along chunbang khilang. Racharia song along Congressaya Party along PCCI mai phu arpu klem lang. Lapen KL NLF asong alongta chirapdun lang. Koilamati arlok aphan mobile otkrai seta network ave theklong si tower ta amethang ahemalong iponlo. 2013 aningkan alang le sarbura arong chewoi jui penke asarbura adular benason SGB puta dengdun si non arong ga chewoi hut anta SGB pu dodong pensi pirthe chi oponanglo. Alang li pirthe do bomahut a ogarlo akeso doko kajo penang an se chalang lo bonta keso ke bat pikajok haikuni ni phai hinia jo Dimapur Faith Hospital along an sekelang jia phan ponlo bonta arna malang li phan charni pondet si kaduka wepen chekak nang si kaya parakai ke sangdam jia phan dam chulo. Alang li pirthe along ke pamotika ngatum laki alang li chor asupiatum asupotum amun pimar a osamaratum asumaratum akortiatum akorpihayatum amealin lapen ang jermaratum anparta mondolia rat lapen jerpo jerpi adonarapatum pen anaphanta chipadipon ng koklo. News report, the Leading Sight News.